Ngasisu mahosagumna mayamgidamakta nungairaba hungaw wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpi siya hobijam. Wari asigi mamingna lairembigi thang amadi ten yaiwaiba. Mathai thai na mamangaida ningthau panba laibak ama leirami. Laibak asigi mamingna ningthibi haina kaurami. Ningthibi laibak asi phajabada maming chatli. Laibak asida uwa hailai makhal suna hawi. Asangba turel amana ching anigi mayaida cheli. Yengbada pukning huna phajai. Mahosagi oiba phajabada ngaujai. Ningthibi laibaki ningthausi. Ningthau asigi mamingna chingsang haina kaurami. Ningthaugi loinabidi phamsenaduna siba ngaiduna leiri. Ningthau chingsangi machanupa aniga machanupa amaga poklami. Machanupa ahalgi mamingna thaungamba aduga machanupa yaimagi mamingna tomthinganba kaurami. Machanupigi mamingna thabalai haina kaurami. Machin manau anidi pungkak chauri adubu machan nupidi khara pikli. Thaungambaga tomthinganbaga masak yamna phajarami. Mama ibemagi masaka hairap manai. Praja miyamna chali. Mapana ningthau oirabasu napal yaude. Laibak asida lairiba makhoiga lenga oiba angangbu kaidongaidasu hanthaba mi'yengda yengde. Angang oirabasu machil manau anisi wakhal lausin yamna lay. Machan nupibu makhoi anina yamna luna chana taubirami. Nongmagi numitni mamana macha ahumbu kaurami aduga asumna hairami. Imagi sana lau ima ngasidi nakhoi ahumda karigumba wa khara haige. Nakhoi anina pakhang mapung pharaba matamda laibak khudingi chattuna turel tengduna raja miyambu afaba aruba ising thakpa phangalu. Asi haina mamana hairami. Thaungambana mamagi makhutta paiduna asumna khumi. Hoi ima, inauga aigana imagi aningbado soidana thunganjagani. Ado ima sunaba pharo. Imana phamungda hiptuna asum leiraklibase matam phana kuirakle. Mayambagi wa marak thattuna tomthinganbana asumna amuk hairei. Yambungna hairibase yabiyu ima. Thuna pharo. Migi mamadi machasinga harau harau nok kheduna laimine. Yambunga aigadi imagi naktasu laihande. Asi hairaga sut sut tauduna kappa haurei. Macha anigi wahai kharasi tabada mama oidi madi. Masado leiba ngamdrabani. Kapningba haurami. Adubu macha singi mamangda karisu taudaba saduna momo noktuna macha anigi maithongda nungsina yengduna hairei. Imagi sana nakhoina haiba chumi. Faradongni imasu naba. Macha nupidi piklibanina karisu khangjaba nate. Taunariba mataudo tuminna leiduna asum yengduna leirami. Asumna wari sana sanana mama ibemado tuminna leikre. Wasu nganglakidre. Machadasu kaurakidre. Matau asida thaungambaga tomthinganbagado mamit mana chat yungi. Mamagi masado paiduna mamabu kauri. Thaungambana ima, ima, aikhoina kauribase khummo ima. Tomthinganbasu mamabu kauduna kapli. Kapna launabagi makhol kaya tabadagi mapanda thabak tauduna leirambi. Manai nupi amana prap prap changlaktuna yengbada oiramliba phibamduda pakhatlami. Aduna ningthaugi manakta pau ase tamnaba chenchat tauduna laklami. Ningthau chingsang phamnaiba kharaga laibaki matangda karigumba wa khara tanaduna leirami. Manai nupi amana ipa pakhatna chenduna laklibado ubada wahang taurai. Kari kaidoba yaure nangna adukanna mafam asida chenduna laklibadi. Manai nupi aduna
ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯖꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯃꯖꯥꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯣ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯣ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯎꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯀꯞꯇꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯉꯥꯟꯕꯒꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯁꯃꯥꯟ ꯂꯦꯡꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯔꯤꯡ ꯖꯦꯜꯈꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯔꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯍꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯄꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯉꯥꯟꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ मपा निंगथौबु खुरुमलगा थोख्रे मसा मसागी कादा चंगदुना चटपदा पुगदबा पोटलम खरा योमसिन्नबा थौरांग तौरमी असुमना नुमित खरसु हौजिनख्रे मखोयनीना चटकदबा नुमित्तो यौसिलक्ले मपा निंगथौना मचा अनीना चटकदबा नोंगमा वाटलिंगै मनाक्ता कौसिलमी अदुगा वा खरा हाइरमी सना इपागिदी नखोय अनी खक्तनी खुदोंग थीबा थोकदबा खुदिंगमक नचिन ननाव चंगदुना पुन्ना मायोकनगदबनी मतम चुपदा ताइबंग सेंबा मपू माबू थागोनदुना लयु असुमना नुमित असीमसु हौख्रे नोंगाले अयुक अंगनबा मतमनी मचा अनीना चटनबा लोइसिलिबदो मपा चिंगसांगसु मनाक्ता लैरमी
Macha anina mapa ningthauda khurumlaga chatnaba thokre. Hi amada machin manauna pugadaba potlam pumba hapchile aduga hi ado honba haurakle. Hi hona karamba laibakta hana chatsige haibado khanarami. Thongambana hairei. Amu koithok koisin tawduna matam manghanba chumde. Aduna thengna ba laibak hana turel tenglasi. Manau tomthin ngan basu hoyambung haina khummi. Asumna laibak ama yauraduna laibak aduda paliba ningthauda makhoina laklibagi maram pumba haiduna turel tengba haurami. Asumna laibak mathang turel tengduna lakpada laibak ama thengnare. Thengnariba laibak asidi ahal nupi amana ningthaugi thaugai pumba puduna laibak ado palami. Ahal nupi asigi mamingna lembi haina kaurami. Lembi mapuroibana nauna hundokpiramlabi lukrabini. Lembi na paliba laibak asi mikha ponduna sahi khudingi atopa laibak na loipot khomba hek lai. Lembi gi machanupi ani leirami. Ahalgi mamingna sanarai aduga atombigi mamingna liklai haina kaurami. Maharani Lembigi konung tamna machin manau anido changlaklami. Nupa anina sanglaklibado uraga Lembina asumna hairei. Ibungo nakhoi anidi karamba laibaktagi lakpano namingna kari kauba. Laibak asida loipot khomba laklibra natraga langi paujel piba laklibra. Maharani Lembigi wahangi paukum mayambung thongambana pirami. Ima sakpi aikhoi ningthibi laibaki ningthau chingsangi machani imingna thongamba kawi. Aduga aiga lakminariba nupa asina aiga hek pokminaba inau nupani mamingna tomthin nganba kawi. Aikhoi loipot khomba lakpasu nachadi langi paujel piba changlakpasu nate turel tengba laksabani. Laibak khuding asum tengjarakpana imagi laibak asida amuk thunglabani. Imadagi ayaba amata laujage haiduna ichil inau punna changjarakpani. Ningthibi laibaki ningthau machani haibada nupa anidugi maramda loina khangkhre. Hanasu takrabani laibak asigi maramda. Adubu ngasina Lembi masamaki laibakta laktuna ujabasida haraurami. Adubu haraubagi nungaifam leite magi laibakta thokliba thaudok ase khaluraga. Maharani Lembigi isuk chukpa matawasida machin manau anido ingak ngai. Tomthin nganbana wahang hanglai. Imai bema nacha aikhoigi wada kari asoiba yaurabage aduk wakhal nungaitana maithongda awabagi mami taribadi. Maharani Lembina kumlai aigi laibak asida hauzik yamna tamthiba thaudok ama thokli. Masigi khanbada aina wakhal kaya nungaitaba haubani. Thongambana wahang hanglai. Kari karamba tamthiba thaudok thokpagino imana aduk wakhal nungaitana leiribadi. Nacha aikhoida thaudok adugi matangda chingnaba leitana haibiyu. Aikhoina ngamba oirabadi mating pangjagi. Asi hairaga Maharani Lembina kari hairakpa haina tanaba tuminna leirami. Maharani Lembina makha tarai. Laibak asida yamna tamthiba achaubu uchek amana landaduna leiri. Uchek asigi tamthiba mawong kaya lei. Uchek asina pairakpa matamda thakha punna pumnin minduna pairei. Taibang mibu karisu leitana chenduna hekta pui. Uchek ase yengbada akiba phawi. Kuchu mui mamitto yengbada ngangi. Uchek asina pamkiba posak amata lemna thade. Mi chaba, sa chaba, nga chaba numit khaidoi. Sa chaba numiti sagi sathong pumba thingduna thami. Aduga nga chaba numitana ngagi ngathong loina thingduna thami. Mi chaba numiti nupi angang ahal khaktana sumang thelong phawba thoknade. Lambi lamjau sabanda kana amata chatnade.
yum amaga khambi mai phauba launade phisa suna kangnade phisa tensu hunade do nakhoina lakribasi numitsi laibak yamna phai ngasidi uchek aduna nga chaba numit tai sa nga chaba phanglaktrabadi lambi da chatpa mi da landai uchek adugi makhong na chattuna hekta pukini uchek asigi tamthiba mawong kaya sida praja amata ingna nena tana thabak tawba ngamdrabani thabak sudrabadi sanaba chinjaksu marang kairoi maram kaya sina kirabasu kina thawai khubak ta haptuna hotnaribani uchek asibu hatnaba lalong kaya sillabasu karisu kanaba phangdre mayam asigini aina wakhal wariba aduna nachenanaw anisu laibak asibu thadokuna athubada naraibakta hannaba tawro natrabadi thawai mangduna toklani Maharani Lembina makhoi anigi wajabadu uraga penjarami mabuk ningda lembibu thagatlani tomthingan bana wahang hanglai ima sakpi uchek ado mafam kadaida leibage imana mafam ado khanglabadi nacha anida takpiyudo Maharani Lembina khumlai uchek ado mafam asidagi khara chatlaga leiba ching amagi manungda leibani aduna nakhoyanisu mapan thokanu uchek aduna sabi khigani asumna hairakpasida thongambana wa makha tarai ima sakti aikhoyani leibak asida matam khara leijage imana ayaba pibiyu wasida Maharani Lembina magi konungda leinaba manai amada hairami manai aduna machin manaw leinaba mafam saba ama yengduna leihali manai nupi aduna thokraba matung machin manaw anido kupna wa tanarami tamthiraba achauba uchek asina laibak asida leiriba praja miyamda onthokna awaba kaya pirabori aikhoyanisu ningthau machani aduna laibak asigi praja miyambu awaba kokhanba haibase aikhoygi ithawni nibu ngami haiduna senduna puriba uchek ase achauba mabu phaba ngamgadaba lang saduna phanaba hotnasi asumna waret naraba matung machin manaw anina langi uchek lang achauba ama sanaba thaurang tawrami mapok achauba langna mathang kisi kisinduna lang saba horami Maharani Lembisu machin manaw anigi kari awat apa laibage haiduna masamak lakpa matangni machin manaw anina lang saduna leiramlibado masi ubada Lembina asumna hairei ibungo ningthau macha animak nachin nanawna punna uchek hatke leplabadi phare ningjariba tauge khalibado lepnamak ngambasu oyu adubu nakhoyanina achauba lang saduna uchek adubu thuhallaga phage tawribasidi oibe yaroi phaba ngamloi mi phauba laina chenba ngamba sathikhraba uchekni mabu hatke hairabadi lairembi ima amagi thang amasung ten yayoiba anido adutana hatpa ngamgani lairembi imabu thauniduna thang amasung ten yayoiba pinabiyu haina thaunijau lairembi imana penbirabadi nachin nanaw anina sathikhraba achauba uchek ado soidana hatpa ngamgani Maharani Lembigi wafam ase chummi khanduna lairembi mabu khurumnaba konung asibu thadokduna awang pangna hi honduna machin manaw anido lakli lairembigi manag yauraduna machin manaw anido changlakle aduga khurumduna asumna haijai iben lairembi tollaba nasu anina khurumjari lairembina isu anina mafam asida lakpadi kari thaugi lakpano maram hayu naben aingonda machin manaw anina khummi iben nasu anibu chanbiduna ibengi thang amadi ten yayoibado nasu anida pinabiyudo Maharani Lembigi laibakta landariba achauba tamthiraba uchek ado hatpa ngamjagi masu anina thamoi sengna thaunijaba aduda penbiraduna lairembi aduna yari
Magi thang amadi ten yayoibado machin manawgi mafamda sinare. Lairembi adubu khurumlaga machin manaw anina thang amadi ten yayoibado hi dahatuna Maharani Lembigi laibak tamna uduna asum lagli. Matik magun laiba lairembi na piba thang amadi tenbu thawoidana kaisu laitana hinung dahatuna ubadu lairembi na uraduna yamna saurami. Aduna machin manaw anina tongliba hi adubu lairembigi thangna mayaida yankhairami. Hi ado ani thokle haujikti aduga thang amadi ten yayoibado ising manungda tasinkirami. Ikhang khangaudana tawakliba mataw asida ningthau macha anido ngakpana khamthengle mayambana maikai amaromda isingi ichelna uthakre manaw nupasu mayambagumna maikai amada chatkre. Manaw nupa tomthinganbadi Maharani Lembigi laibakta thunglari. Maharani Lembina tomthinganbada asumna hairei. Ibungo ningthau macha achauba ujek adubu chingnungdagi phage hairabadi numit 30 ni chupna chara helabadi soidana hatpa ngamgani. Tomthinganbasu ningthau machagi haunabi ningkhiba hongdaba tawgeda tawbadu matangsidasu utlage haina mabuk ningda chap yungna lepkhre. Chingnung amada laiduna achauba ujek adubu hatpa ngamnaba numit 30 ni chupna chara helami. Mi kanagasu unaramde. Numit 30 gi chaluk kumpudo sakhom ama phauba sokhide. Asumna numit 30 ni chupna mabuk ning ani longdana awaba kaya khangduna chingnungda lotuna laikhirami. Maharani Lembina tomthinganbagi manakta laklaga asumna hairei. Ibungo ningthau macha achaubu uchek ado nahak nathantana phaba ngamloi. Aduna nayamba thongambado thirunaba hotnau. Nayambaga punna nakhoi anina hotnaminarabadi achaubu uchek adubu soidana phaba ngamgani. Asi hairamlaga chatkirami. Tomthinganbasu Maharani Lembina hairibase chumgani khanduna mayamba thongambabu thiruge haiduna chap yungna lepkhre. Mana numit 30 ni chupna chara henbagi chaluk apumba humpu ado mahaki hirubaki hitup manungda hapchilami. Awang maikei pangna hitup adubu honduna mayambagi khonggul liraklami. Asumna hi adu honduna lakpana hi tangkhai takiba mafam ado yawraklami. Mafam asidagi irap laknadana ure mayambana tongkiba hinawgi hitup ado thangduna laiba. Mayambagi hitup adugi manakta mahaki hitup ado honjillubada hitup anido mathanta khanghaudana samjinnakhirami. Matawasi ubada tomthinganba ngakpana khamthengli. Aduga samjinnariba hi ado lairaida thangduna thanamlaga mayambung kauraduna ture lairaida kakhalakli. Asomdana kamdauri mayamba thongambado asum hiduna puba maikeida lakpana uthak amadagi kwak amana asumna hairei. He ningthau macha nangna thunglugadaba mafamdo yongna panba laibak amada thunglugani. Aduna makhoibu thawoidaba tawganu tawgeda ngamba yongni. Asi hairamlaga mafam adudagi kwak ado paikhirami. Asumna hiduna puba maikeida lakpana ngasai kwaktuna haikhiba mafamdo adumaktada thunglami. Thongambana yongjau ama hana thengnarami. Yong aduna lambi thattuna thammi. Thongambasu matawasida karino khali. Yongjau aduna hairei. He nupa nahak mafam asida kaidauba lakpano. Thongambana khumi ai mafam asida lakpa nate. Hina puba maikaida lakhibani. Adubu mafam asida thunglare. Asumna thokiba thaudok pumbagi wari lirami. Ningthau macha mafam asida nahaki matung nangi nanaw nupa soidana thunglagani. Mahakna nangbu thiba lakle. Asi hairaga yongjaudo mafam adudagi chatkre. Yongna chatkibaga ikui kuidana manawgi khonjel taraklami. Manawgi khonjelgi maikaido kadomdano haini yenglami. Manawgi khonjeldo asum naksilakli. Kaina thangda machin manaw anido amana amabu unari.
Mafam adu thadok-laga hi thanglamba mafam du tamna machin manau ani du lakli. Hi samjinnaduna leirambadu thengnabada mayambana manauda wahang tawrai. Hi asidi matau karamna samjilibano. Mayambagi wasi taraga tomthinganbana thokiba angakpa phanglaba thaudok ado wari liduna mayambabu wakhal tahali. Asumna machin manau anido hi du tonglaga awang pangna khutlai thuna holi. Machin manau na hi do asum honduna lakpana laibak amada thunglari. Turel lairaida hi ado thangduna thanamle. Makhuyani na thungliba laibak ase sasan marang kaina loiba laibak ama oirami. Machin manau do laibak adugi manungda changlakle. Makhoyna purakpa sak apumba singdo sasan gi machinjak oihauragera haina yumthong khuding changduna hanglami. Praja singduna kari taunani kanararoi haiduna amata lahou haiba yaramde. Thongambana hairaklami. Phare adudi aikhoina purakliba sak apumba se nakhoigi sasan singduna amata sahanba yade. Chathokrabadi nakhoina masigi mahut singadabani. Nakhoigi sasan pumba magi makonda ningthina phajinduna thamu. Asi hairamlaga chatkre. Migi laibak oirabasu machin manauna karisu kiba lairamde. Mafam saba ama yenglaga punna lairami. Praja singsu magi loinariba sasan singdo makonda ningthina phajinduna thamlami. Asumna numidang tasinkre. Praja mayamdudi ayuk nungthil thabak sunarubagi waraduna sakngan chaduna tumna hipnakre. Ahingi matamni machin manaudo tuminna changlaktuna sasangi makon singdo hangdoklami. Makondagi ama thoklak ani thoklak tawduna loina thoklakle. Sasan mayamduna machin manauna tonglakpa hi aduda yauriba chak apumba mayamdo loina chathoklami. Nongale ayuk anganbaduda thongambana praja singi manakta laktuna hairaklami. Nakhoi mayamgi sasan singduna aikhoigi chak apumba singdo ngarang ahing loina chathoklamne. Aduna nakhoina masigi mahut singadabani. Praja singi sasanna lalubana hairakliba wado makhoisu yarami. Machin manauna sak apumbagi mahut oina yotek maital oina singu hairami. Praja singsu yaraduna yotek maitan single. Yotek maital mayamdo machin manauna hinungda hapchille. Aduga mafam adubu thadoklaga mai hauduna thang saba yaba mafam ama hiraklami. Umang amada machin manauduna purakpa yotek maitando pusinduna thang sanaba mai haugatlami. Matang asida makokta sirong panba mayanglenda sangna machungangba lairiengi masak oiba lai ama thoklaktuna thongambada hairaklami. He ningthau macha animak karigino nakhoyanina mafam asida thang sage hotnaribadi. Mafamse aina panbani. Aduna mafamsida mai hauduna thang saba yade. Nakhoina tawribase phatte haiduna thingba lakpani aihak. Aingonda changjau nabukningda aranba amatta khandana. Adu oirabadi aina nakhoi anigi aningba pumba thungangani. Wafam asi tabada machin manau anina changjarami. Aduga achauba uchek adubu hatpa ngamnaba khutlai pinabiyo hairami. Machin manau anina thamoi sengna haijabado taraduna lairembigi thang amadi tenyayoibana isingda tasinkibado khunduna sinabirami. Matau asida machin manau anina haraubagi ngamkhai laikidre. Mangluraba thang amadi tenyayoibado amuk hanna makhoyanigi mafamda sinabiduna achauba uchekto laina hatpa ngamlagani haina khalami. Mamangi matawgum tawdanaba handakti mayamba thongambana thang adubu phi amana yechinduna khwangda kisilami. Manau tomthinganbasu ten adubu nahong saduna managanda posilami. Lairiengi masak oiba lai aduda machin manau aniduna khurumlaga hi honduna lakle. Asumna lakpana maharani lembigi laibak yaure. Achaubu uchek aduna lairiba chingnung dutamna machin manau anidu lakle.
Achauba ucek adugi leifam yauroduna macin manau anina achauba ucek aduda lan tausi haina laurakli. Hanjin laurakpadagi achauba ucek adusu taraduna thorakli. Numit asimak achauba ucek asina mi chaba numit tarami. Achauba ucek asina thoklakpada thakha pumba ni'i. Akibagi masak phanglaba achauba ucek aduna macin manau tamna paisillaki. Mayamba thongambabu ucek aduna chenduna pukhirami. Aduga hingna yotkirami. Ngasai makai lotuna mafam amada leihauba tomthin nganbana khudakta chongthoraktuna ucek adugi matungda tanaduna mayamba tanaba laurai. Yambung ibungo, yambunggi khwangda yetkiba thang ado kaubirabra. Mayambasu manawna hairakliba wadu taraga achauba ucek adugi manungdagi khumlai. Inaw ibungo aidi uceki puklungda lairi aduna nahaki tien yayoibana haujikmak uceki masa sagal tamna kaplaklo. Mayambagi wa asi taraduna hinthadana khudakta tomthin nganbana lairembigi tien yayoibado liri thamoy yauna chinglaga ucek adugi masa sagal tamna kaplami. Soifadraba tien yayoibana ucek adugi masa sagalda mafam chana thumna palami. Akibagi masak phanglaba achauba ucek ado mamai imumuna malem leida taraklami. Mayamba thongambasu thang yayoiba aduna uceki mathik lengkhaiduna mapanda chongthoraklami. Tamthiraba achauba ucek asina nahan makai masa pumna yothiba miyoi kayasu mabuk manungda yaurami. Yauramliba miyoising adubu ucek adugi mabuk manungdagi macin manawna changduna lauthoklami. Macin manaw anina changduna achauba uceki masa sagal kakthatlami. Makoksu kakthatlami. Asumna hatlaba matung macin manaw anido Maharani Lembigi manak tamna lakli. Makoy anina kanbikiba praja mayamsu makoygi tung ilaklami. Macin manawna tamthiraba ucek adubu hatle haiba pawasi tabada Maharani Lembido yamna haraurami. Praja mayamsu makoygi awaba kokhirami. Maharani Lembina asumna hairei nachin nanaw anina aigi laibaki awabada mateng pangduna praja mayambu awaba kokhanbase ay yamna pele. Aduna aigi ichanupi anibu nakoi nachin nanaw anida thajarage haina leple. Machanupi anibu kauthoklami. Manay nupi amaga punna thoklaklami. Machanupi sanarai amadi liklaida mamana hairaklami. Ibema nakoi anibu aina mangda lepliba ningthau macha anisida thajari. Aduna ngasidagi makoi anigi matung inaduna chatkro. Machanupi anisu mamagi wado hitoklamdi ayaba adumak pirami. Ngasaidagi tuminna leiramba thongambado wa nganglai. Ima sakpi imana haiba wa pumba nacha anina yadaba tawjaroi adubu wafam amata haijagi. Maharani Lembina hoi hayu haibagumna mangak nomlaklami. Thongambana nacha anidi laibak khudingi turel tengba lakpani. Aduna thabak pumba loiraga imagi ichanupi anibu lauba changjarake. Aduna imagi laibak ase migi mikha ponduna lairi haibanina nacha ani changduna ningthau adugi mathakta lan tawduna nungaiba pau tahanjagi. Nacha na haijariba wafamse imana su yabiyu. Thongambagi wafam asi Maharani Lembina su ayaba pirami. Asumna wa khara hainaraba matung macin manaw su laibak ado thadoktuna chatkri. Mafam khuding chatuna turel tenglure. Loireduna Maharani Lembigi laibakta laktuna machanupi anibu puduna maraibakta halakli. Machanupa anina laibak khuding turel tengba loiraga nupi puduna lakpasida wa hanglai. Ipagi sana nakhoy anina purakliba nupi anisidi kadaidagino kay maramgi purakpano. Mapagi wahang asida machanupa thongambana thokiba wari pumba lirami. Mapasu wakhal taraduna macha anigi luhongnaba silami. Maharani Lembigi laibakta ningthau chingsangna manay nupa ama thaduna luhongbagi matam khangalami. Maharani Lembisu macha nupi anigi
luhongba yaunaba magi praja mayamga loinana ningthau chingsanggi laibakta laklami. Asumna machanupa ahal thaungambaga sanaraiga hana luhongbire. Masigi matungda machanupa yaima tomthinganbaga liklaiga amuk luhongbire. Machagi luhongba yauraga mamasu maraibakta magi praja singga hankre. Matamsu asum haujinkirami. Machanupi thabalaisu ningthaugi macha amana pamjabadagi haina singnaduna luhongbirami. Haujik mapa chingsangsu ahal oisilagli. Machanupa ahalda ningthaugi thaugai pumba sinare. Aduga machanupa tomthinganbana lanmigi makok oihallami. Matam khara haukre machanupa ahalgi machanupa ama phangjare. Machagi mamingna Thanil haina kaure. Aduga tomthinganbagisu machanupi ama phangjare. Machanupigi mamingna Tharik haina kaure. Masu aniga chingsanga yamna nungsinana loine. Masu singbu yamna luna tawjarami. Nongma mapa chingsangna machanupa anibu kausinduna wahairami. Sana nachalga punna aikhoi mayam amukta punnaba nakoi anina sillu. Ichado ukhidabasu kuire. Machanupa anina phanaba singe haiduna thokre. Machan nupibu manai nupa ama thaduna laknaba kauhalli. Machan thabalaisu laklami. Kuina puludraba macha makhoi mayamdo chaklena machaduna punna nokkheduna harauba phongdokli. Asumna laibak praja singbu ngak senduna nungaina pankhirami.